Yog ntev kawg li yom Xaiv Kaub, koj cov lus mas muaj quab kawg yom, tab sis toog pob ntseg kawg thiab. Muaj quab thiab ho toog pob ntseg thiab no lauj Xaiv Kaub. Xyov li tias tsis paub hais koj, hnub no kuv yuav tuaj nrog koj tham lauj Xaiv Kaub na. Ua cas koj yuav khav lwj khav liam ua luaj li? Hnub no kuv yuav tuaj nrog koj tham. Koj cov lus peb hnov tag lawm. Koj txhob khav txiv mas Xaiv Kaub na. Luag tej mas luag paub cai luag tsis nrog koj hais, tab sis kuv na, kuv yog ib tug neeg kuj tsis paub cai pes tsawg thiab, tab sis toog toog ntseg ces xav xav nrog koj hais lus ne. Koj tej lus koj hais rau hauv mas tsis muaj nqis dab tsi kiag li os Xaiv Kaub. Kuv twb hais tias koj puas yog Hmoob lawm? Koj twb yog Hmoob thiab koj puas muaj qau lawm? Koj muaj qau koj twb txawj cog pim thiab na Xaiv Kaub na. Yog koj tsis txawj cog pim koj yeej tsis muaj ib pab me nyuam na Xaiv Kaub na. Koj tus neeg koj na, koj yeej tsis yeej yog tus qau rawv li koj es. Luag tej hais koj hais mas cem pim cem qau tsw lwj nkaus xwb, koj niam tsis muaj qau tsw lwj, koj tsis muaj pim tsw lwj los cas? Kuv xav tias koj sawv los ua tus siv yim ntuj neeb ces koj txhob los cem cem tib neeg qau tsw lwj. Koj sawv los ua siv yim mas cov ua tiag tiag mas. Peb tus siv yim thaum ub nws tsis cem li koj lauj, nws siv yim ruam npab lawm. Koj mas ruam npab xwb tiag tiag lawm. Sawv daws ntiaj teb mloog mas koj yeej npab koj yeej vwm lawm na Xaiv Kaub na. Koj hais coj Vaj Pov los mas koj hais tau pes tsawg xyoo lawm, yeej tsis pom Vaj Pov nyob qhov twg. Koj txhob khav khav txiv lawm, saib koj twb tsis ua tsis tau ib qho dab tsi kiag li. Mas kuv hais li no rau koj xwb, txhob cem cem tib neeg lawm. Ib ntsis rov qab los npam koj qhov ncauj ces thaum ntawd lawv muab thaij peb pom ces ua tsaug koj xwb na. Mas kuv tsuas hais li no rau koj xwb. Koj puas nco thaum wb sib teem? Xaiv Kaub, hais txog koj ua neeb kuv ua neeb mas kuv txawj tshaj koj Xaiv Kaub, koj pom tsis tau, koj tsis pom kuv qab li os Xaiv Kaub. Hais txog kev ua neeb, koj ua neeb koj tseem tshuab qeej, kuv ua neeb kuv tsis tshuab qeej a. Kuv ua neeb mus mas kuv mas mus zoo zoo, koj ua neeb tsis pom ntiaj teb no ib tug ua neeb tas yuav tshuab qeej rau khaub npuj li koj. Tsis coj tswb, tsis muaj rooj, koj lub rooj ces yog rab qeej nkaus xwb yom. Koj txhob chim os. Mas hais txog kev sib ntaus sib tua mas kuv mas koj tsis pom kuv qab li, kuv ya tij ntsis ntoo, tseem tshaj ntsis ntoo saud thiab. Koj es lam hais xwb, koj lam dhia xwb, koj twb dhia tsis tau puag saum ntsis ntoo. Koj qhav teem caij sib ntaus thaum ub kuv teem li cas koj, kuv teem koj tuaj rau Fresno, nyob tom koj tsis pom koj tuaj. Nim no lawv lub rooj no na, Minneapolis, Minnesota na, kuv teem koj tuaj wb mus tuaj sib kaus tej tawb rau laj mej pej xeem tuaj saib Minneapolis, Minnesota na. Mas wb rub hlua na, koj rub hlua ho kuv rub pas lawm. Wb rub hlua tas ces kuv kom wb rub pas ces wb rub pas na. Koj ho ces kom tso caug na, koj txhos caug ho kuv tso tes sawv ntsug na. Ua neeg no txhob khav txiv na, yus niam txiv neej yawg lawm yus txhob khav txiv, thaum yus khav ntawd yus ho ua tsis tau lauj thaum ntawd na. Mas kuv hais no rau koj xwb, ntiaj teb neeg ib leeg muaj ib txoj sia na, ib leeg muaj ib rab qau, ib leeg muaj ib lub pim na, yeej txawj sib tsoob los txhob mus cem cem tib neeg tuag pab tuag pawg. Txhob mus cem tsw lwj, leej twg tuag los yeej yog tsw lwj ib yam, koj tuag los koj yeej tsw lwj ib yam. Kuv hais li no rau koj xwb.